Уус Алдан улууһун Өнөр нэһилиэгин ытык ыала дьон-сэргэ холобур оҥостор элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнэ Вера Атласова уонна Николай Ушницкай сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, харахтарынан хайҕаһан ыал буолбуттара биэһэн сылын кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтиир үөрүүлээх күннэрэ буолла. Нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо Вера Петровна өр сылларга ыанньыксытынан, Николай Михайлович тырахтарыыһынан үлэлээн, чэрдээх илии күүстээҕин эт хааннарынан билбит дьон. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Николай Михайлович төһө да 85 сааһын аастар, билигин да тимир көлө үрдүттэн түспэт. Ыал ийэтэ Далбар Хотуна Вера Петровна мааны айчыт, оҕуруотчут буолан, кэнчээри ыччакка холобур буолар. Кинилэр алта оҕону төрөтөн атахтарыгар туруортаан элбэх сиэн, хос сиэн тапталлаах эбэлэрэ, эһэлэрэ буолаллар. Ытык ыал дьоро күннэрин чугас дьоннорун кытта сэмэйдик бэлиэтээн, бар дьон махталын, үтүө баҕа санааларын анаатылар. Итиэннэ Ытык ыал диэн анал бэлиэ туттарылынна. Оттон үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ аныгы үйэ хаамыытынан, ирдэбилинэн Zoom платформа нөҥүө тэйиччи олорор аймах-билэ дьон эҕэрдэ үтүмэнин анаатылар. Бэйэ-бэйэни өйдөһөн, үчүгэйдик, дибиэрдэйдик олох кытаанахтык өйдөһүөххэ наада. Бу олорор олоҕу ыспакка, олорор олоҕу самнарбакка, олох олоруохтаахпын диэн олоруохтааххын. Оччоҕо эрэ олох буолар. Дьэ ол бу киһини кытта кыайан олорботум булуо диэн да истэ аһаата ыын дии-дии туора-маары хаҥардаххына, туора-маары хаамтаххына өссө сатаммат буоллаҕа дии.